Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, horas madita salutna, tapukama parminggota di Banogoton,
tapara di marohatta, martang yang nahom mahita. Amin. Mari di mahita sian buku ini nomor 15 ayat 1 ayat 10. Mar hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amin. Mga saon di bata, say hamonangan do ulahotota, ngot maho ale parhay nilawan, tarsunggul maau di buha tiang ari, ujiokku maho di tonga-tongani akka bangso ale Tuhan. Ende hodokku maho di tonga-tongani akka marga. Haleluya. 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 Martang yang mahita.
Ali Tuhan debata para si rohana sumurung, mauliatema rohanami tuho, ala di joho hami tu pakirimon di hanguluan saliling nilelengna. Selehon matondim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami akana di banua gijangi, pargogoy mahami manaluhon saluhut na naing mangabat hami tuhasonangan. Sepagada haporseaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami, asamonang hami rodi ujungna, lau manjalo tupali hami di jolom, alani anakmu, Tuhan Yesus si pangului. Amin. Tangioh namuma pati ni debata tu hita, ima pati palimahon sahatu pati pasapuluhon. Pati palimahon. Ikon pasangapon mudo natorasbu, asa martua ho, jala leleng mangulu, di tano nanilihon ni Jahoba debatam diho. Pati paonopon, unang ho mamunu. Pati papituhon, unang ho mangalakup, pati pawaluhon, unang ho manakko, pati pasiyahon, unang ho olo makatindakon hatano sotutu, maralahon dongan jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan nidonganmu. Atong rap mangidogogo mahita sia namang debata lao mangulahon na hombar tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu pati mi. Amin.
Memang do idang salutna, tapahunduk marwata di hadapan di debata, tatopoti madosata. Alia manami jala debata nami na di banua gijang, para sirohana sumurung midahami, kupar hatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalausion nami, nagodangi di jolom. Tatap hami marhite asini roham, jala sesa madosa nami salutna, alani pakop-kop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus si pangulu hami. Amin. Da begima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. ICB mangaluhan akan na pinilit ni debata do na mamitori. Isi do na mandabu uhum hamaguan, Kristus Yesus do naung mate alai dada holani. Naung mulak mangulu do jala di siamun di debata do ibana mangon dihon hita. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hata di debata turpuk dihita di hari mingguon, iman ani emet sian kitab Amos bidualu, ayat sada rodi ayat 12, kajahama marsikat soring. Songonondo di patiari dahot Tuhan Jehovah tuau, idama sadahirang namarisi parbue naung malamun. Jadi nina ibana ma, adona didam aliamos, jadi nikuma. Sada hirang marisi parbue naung malamun dungin dina Jehovah matual. Nunga jupang hasisipul ni bangsokku Israel. Dang be marsobu-sobu au mida ibana. Alanido usuru ibana madapoton hamu. Asa dapot boton muna namasa dihami. Jala asa diapuli rohamuna. Jadi di hari nasa sadai andu kono nasida maaka ende dijoroi nina Tuhan Jehovah dibain hinadea di bakke sip songoni ditipalhon margugun-gugun. Pangihom mahatao hamu ali aka namang rohai halak na pugus jala disiapon halak na dangol di tanoon. Aka namando andigan pe ulaning salpu pol tak ni bulan asa manggadis eme hita. Andigan salpu dohot ari sabat, asa tarukap sopo paremean, laho pamemeton solup, jala pabalgahon arga dohot mangatsi, marhite sian hatian si paototo. Laho maruhor halak na parir ali ni perak, dohot halak na pugus ali ni sipatu sapasang. Asa tagadis lapung sikat ni eme. Nunga pola marmangmang Jehovah tu hamoliaoni si Jakob, molotung halu pahonok kube
saliling-lilingna akka pambahenan nasida sudena. Tungso humutal mata noon taringot tusi, manang somar dopong asa pangisina, gabe bicat songon batang aik nil sadok tanoi, jala margalubang jala moru songon nil di Mesir. Di hari nasa sadai, nina Tuhan Jehovah, sundut mamata niari ni hos niari, jala paholomokku tanoon arian. Bau-bau kuma ari rayamuna gabi pangadungan, jala saluhut edemuna gabi adu, jala alitonokku tu saluhut gotingmuna ulos hori, jala hapal palot tu atas saluhut ulu, jala bahenokku do songon hangaluton marhina magohon anak sasada, jala ujungna songon ari hinamago. Idama rodo akari sogot ninna Tuhan Jehovah. Tongosokku ma haraparon tunat anaon, dada haraparon di sagu-sagu manang hawason di aek, ikon dia kahatani Jehovah do naeng begeon nas nian. Rapma hitaman jaha? Jadi mandodo manasida sian lau tulat nasadari hari. Jala sian utara tu habis saran, diliati nasida mangalului hatani Jehovah nian, hape laoso jupang nasida do. Ido saatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peotsa. Amin. Tahatindakko ba haporsiaw tay, songo na hinatindakko dinongata sa haporsiaw di sandok portibion, rap mahitamando. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imanati ni dubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata natumaon na bernit di panghumuan ni Silatus. Namate terpajal do ibana di hau pinar silang. Natuat tu banua toru dung ditanom. Namulak mangulu di ari patoluhon. Namanai tu surgo. Lahundul tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Isima ibana paimamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jala dong sada huria nabadia, huria atau pani ala Kristen akan nabadia. Dohot dia sesani dosa, dohot dihatain namandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot yang uluan na sora sudah. Amin.
Horas, selamat hari Minggu mah dihita salutna. Tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu 20 Juli 2025. Partang Yangan Week. Rabu 23 Juli 2025 masuk pukul 10 siawib di Wik Jatinegara Kaum di Bagasni Keluarga, Sintua Saud, Taruli Laurentius, Pasaribu, Ina, Jenny Boruri Tonga, alamat Jalan Kompleks PLN nomor 2, RT 010 RW 02, Jakarta Timur. Wik Gangkana di Bagasni Keluarga, Esman Tambunan, Ina Emi Boru Sirait Nahinan, alamat Jalan Gangkana nomor 30 Sada, RT 00 Sia RW 015 Bisangan Timur, Jakarta Timur. Wik Penggilingan di Bagasni Keluarga, Sintua Bistok Datubara, Ina Yulisia Sihaan, alamat Jalan Taman Pulau Gebang, Jalan Gebang Berlian Tolu nomor E2, nomor 12, Cakung, Jakarta Timur. Wik Rawasari Cempaka Putih di Bagasni Keluarga, Evangelis Nyonya Rugun Sirait Boru Simanjuntak, alamat Jalan Cempaka Putih Timur, 10 Tolu A, nomor 10 Sada, depan Toko Kue Silvi, Cempaka Putih, Jakarta Timur. Partangang Wit Kamis 24 Juli 2025 masuk pukul 10 siawib di Wik Utan Kayu Manis di Bagasni Keluarga, Nyonya Silitonga Boru Sitohang, alamat Jalan Wahab Gang Duren Tolu nomor 25, RT 00 Tolu RW 0 Sia, Utan Kayu Utara, Matraman, Jakarta Timur. Wik Balap Sepeda di Bagasni Keluarga, Nyonya Sitorus Boru Simanjuntak, alamat Jalan Kayu Jati 5, RT 02 RW 05 nomor 20 Sada, Romangun, Jakarta Timur. Wik Kayu Jati Sunan Giri di Bagasni Keluarga, Nyonya R Hutapea Ina Hertati Boru Pakpahan, Jalan Batu Biduri Bulan nomor 05 Pulau Mas, Jakarta Timur. Pandidion Nabadia, Minggu Sadarion di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriatado, Pandidion Nabadia, Tu Sahalak Dakdanak Bawa. Katekisasi Sidi tahun ajaran 2025-2026. Katekisasi Sidi angkatan 2025-2026 Tapukama Dohot Hatontuan Boima di Jaha di Harotas Tikting. Formulir pendaftaran dibuat di kantor sekretariat HKBP Romangun. Pendaftaran mulai Senin 7 Juli 2025. Jala ditutup akhir bulan Juli 2025. Jala mula utama parsiajaran di awal bulan Agustus 2025. Maka tindakon haporsian manang peneguhan sidik khusus. Minggu Sadarion 20 Juli 2025 di Parminggon pukul 10.30 WIB Patupaon Nihuriatama, maka tindakon haporseawan manang peneguhan katekisasi sidik khusus tu onom halak naung marsiajar nasalilengon. Kunjungan gerejawi Inanomi HKBP Romangun. Minggu Sadarion 20 Juli 2025 Punguan Ina Naomi HKBP Romangun Patupa kunjungan gerejawi tu HKBP Resort Kebun Jeruk Jakarta. Mandohoti Parmingguon pukul 10 WIB Jala Patu Begehon Pujian Marhite Angklung. Niulahon di Ketua Dewan Koinonia Sintua Mangara Manurung. Pelatihan Pekabaran Injil Bersahabat Evangelism Explosion EE. Seksi Sending Dewan Marturia HKBP Romangun, Rapdohot Yayasan Badan Kerjasama BKS Marturia, Patupa Pelatihan Pekabaran Injil Bersahabat Evangelism Explosion EE, maringanan di Gereja HKBP Romangun tu kategori dewasa. Ima songon natar surat di Harotas Tikting, pelatihan di Patupa Ganup Ari Sabtu, Imasian tanggal 12 Juli
Sahat sia Agustus 2025 pukul siawip inganan di Gereja HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun. Minggu Gotilon HKBP Rawamangun tahun 2025 di Patupama hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di Maria Convention Hall mulai pukul 8 sahat sipul. Hombar tu pestai panitia mengundang Suderuas Nihuriata Asaro Jalamasi Dohot di acara ibadah Dohot Prayatan. Ganupwik Dohot kategorial Patupa Silwa Jaladipa Sahatma di Pesta Gotiloni. Ganup Dewan Dohot seksi-seksi manang kategorial Patupa acara dalam bentuk pertunjukan manang performance, marhite kur, musik, tortor Dohot na asing. Aka kegiatan napinatupa panitia andorang soprayaan ima Basar UMKM Saleleng bulan Juli 2025 Ganup Minggu di alaman gereja. Penjualan souvenir ima berupa e-money dohot gantungan kunci. Amplop pesta Gotilon. Amplop pesta Gotilon HKBP Rawamangun nungadi parade di joloni gereja duk simpul permingguan boima tapa masuk tu kotak poti Gotilon di joloni gereja. Sude Ruas Nihuriata asa partisipasi aktif di sude rangkaian kegiatan Pesta Gotilon tahun 2025 di Bagasan Lasni Roha. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka pendaftaran murid baru tahun ajaran 2025-2026 dohot jenjang usia songonatar surat di Harotas Tikting. Ruas Nihuriata na adong dakdanak nama rumur songonatar surati boima margabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka 1 bulan Juli 2025. Jala boima menghubungi kontak na adong di Harotas Tikting. Jemaat baru. Minggu Sadarion Tajalo Dogabe Ruas Natamba Ima keluarga Victor Alexander Saragih Ina Ani Yunita Borusi Hotang Rap Dohot Sahalak Yanakon Nasida Rosian GKPS Sambosa Raya Resort Raya Kahean 2 alamat Jalan Kebon Kelapa nomor 3A Utan Kayu Selatan Jakarta Timur Ima Wik Utan Kayu Kayu Manis. Keluarga Sardion Simanulang, Ina Anisar, Borut Tampu Bolon, Rap Dohot 2, Halak Yanokon Nasida, Rosian HKBP Tridharma Resort Kebayoran. Alamat Jalan Kampung Lio RT 00 Sada, RW 01 Sada, Ima Wik Jatinegara Kaum Jakarta Timur. Tuhatama nama masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tonga ta terlumubi di joloni tuhata. Tikting naeng marbagas. Tikting parjolo. Naeng manjalo parbagas sondo Fritz Mandohar siahaan. Ruasni HKBP Resort Rawamangun, Sianwik Kayu Putih Kapling Porli, Anakni Amata Tumpal Parningkotan siahaan nahinan, Tubuni Inata Elizabeth Boru Lumban Tobing, Dohot Oroana, Unik Fedzi Ruth Yuliana Boru Butar-Butar Ruasni HKBP Resort Bincarung Bogor, Boruni Amata Erwin Atur Parasian Butar-Butar, Tubuni Inata Jenny Ana Margareta Boru Tambunan. Pamasu Masuon hari Sabtu 2 Agustus 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun, Jakarta Timur. Tuhatama nama masu nasida gabe parsari peona denggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Tambahan namar Said. Matthew Manurung Sianwik Pulau Asem dirawat di Rumah Sakit Persahabatan, ruang ICU. Pelean dohot aka udut ni buah-buah tajahama di Harotas Tikting nong pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pawota baen sangap di Guarna. Songonima Tikting di Huriata
Minggu Sadarion, Horas Moliate.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanginang nahinaholonga di bagasan Yesus Kristus di minggu palimahon dung Trinitatis, tatangihom mahatani debata sian Evangelium Lukas biddu 10, mamukka masian ayat 38 sahatu 42 sonom madidok. Jala dina mardalani nasida dibongoti masada huta adong madisi paropuan sahalak namar goar si Marta nama jakon ibana tujabuna
yang go anggina na margoar si Maria, hudul-hudul do di joloni Tuhani tumangihon hatana. Di harosoto si Maria do ragam ni par hobason, las di pajonok ma madok, Tuhan dang diatoi roham, na di pasobuni anggiki ahu marhobasi sahalaku, dokon ibana atong madongani ahu, gabinin na Tuhani mangalusi ibana. O Marta, Marta, lado disarihon jala dihasusahok ko, sada do narikot dipilih si Maria do tohap nauli, dang si buaton i sian ibana. Songoni do sahatna jala topik mingguta di bagasan mingguta sadarion ima memilih tohap naumuli, memilih bagian yang terbaik. Horas madihita amanginang. Amanginang nahinaholonga di bagasa Yesus Kristus. Boado molo adong tamue tu bagasta. Ala dang sude jol malas rohana martamue, apalagi di parjaman tikin waengon. Ala adong do jolma memang taboto do molo soromoro hana martamue manang majako kita atarboy do tabereng hiraswadong basa basina olo do sipata sibuk maniop hemponna jala satabi olo sibuk marhubas manang tusatu son, bahkan menawarkan air putih pe dangolo. Jala songo kita tamu, pasti taboto do hita tamu yang tidak diundang atau tamu yang tidak diharapkan. Takas do taboto ala adong do rohata, adong do si pariota, adong do si malolongta, molo so di halomoho kita tu sada bagas tortakas do, bahkan di tikin waengon ni martamue hita, baolo do hola dibuka di tok-tok, horas, hola pitutai do dibuka, ditilik sone, ada apa? Dang pola be masuk jotu bagas. Tadok majo alania kajama di tikin waengon. Alai amanginang, dang sude jolma songoni alai adong do jolma na memang molo adong tamue na rotu bagasna na lasar rohana laho marhobas. Na lasar rohana molo majakon manang ise na bongo tujabuna sude akana adong di dapurna di bakaluar. Dibuat aka si panganon, dibuat aka si inumon, dibuat aka narikot tu si las rohana ala jarang do ro tamu tujabuna. Jadi kami pe atar jarang do ro tamu tujabuna kami. Dong di Jakarta kami. Ai majo horo hahitana di Jakarta. Moloro tahamu tu bagasta. Adong do memang dakolar rohana sude di pakaluar na di rohana. Sude na pakaluar akan di bagasna songo patuduhon lasni rohana majakot tamue na tu bagasan bagasna nabongo. Dan hatinya senang dan memang aka inang nalasa roha memang molo ro tamu tujabu ala memang adong do barita nauli somalna napinasaha ni aka tamu itu hita asalma jolo unang jolo panjang kali lebar makatai ujung-ujungnya minjam dulu 100. Ayo lo song ni akan amanginang makatai panjang ujung-ujungnya aidah tolong majo.
Dalam dunia tradisi kekristenan, bahkan kita katakan dalam tradisi Alkitab aka manginang, memang di bagasan Bibelton aka halak namar tamue sai diibaratkan do songon nama jakko suru-suruan ibana di bagasan bagasna. Manang ise nama jakon aka tamue na bongo tu bagasna di dokdo di Heber 10 ayat 2 ima natudoson majakon aka suru-suruan ibana molo denggad di tamue manang ise na bongo tu bagasna. Cerita tentang Abraham na manuamue 300 salak. Manang para puan Sunem yang manamue si Elisa. Manang si Zakheus na manamue Tuhan Yesus. Manang saharak para puan na margoar si Lydia na manamue si Paulus. Tabereng aka amanginang. Memang siap pada narobi sahatu pada nai baru. Saya dianggap do manang ise jolma na manamue aka donganna. Tudoson na manamue aka sisean ni. Suruh-suruan ni Tuhan ni. Aidang 3 hali nasida. Bongot tu bagasta. Jala tabereng mamusai di palsapah ni halak Batak luar biasa taringot tu partamu anon. Di dokdo di bagasan palsapah ni halak Batak paramak naso balunon. Molo di dok paramak naso balunon amanginang bereng majabut tajabuni halak Bataki. Mungkin di Jakarta dang songo be di huta. Alai dang adong bagas ni halak Batak na ruang tamuna na met. Boydo ubal ga anon ni boydo ubal ga anon ruang tamu nasian kamarna. Ala dianggap do bahwa rumah itu adalah tempat orang menerima setiap tamu-tamu yang ada. Idok amakna, tikarna, lagena, dang boy gulunganon. Dalam artian kita harus terus menerima tamu. Partataring nasora mito. Masih ada yang belum tahu tataring? Ima molidok tataringon akayana kota na sudut no poso. Kalau dikatok tataring ini adalah tungku perapian yang tidak pernah padam, yang selalu memasak, menyajikan makanan-makanan untuk para tamu. Pokoknya molo adong roh tamu tu bagasna idokon sai adong si panganon. Amang inang heado ditonahon akan tua-tua tuhamu pasti heado. Molo halak Batak tok kadang adong borasna dijabu minimal 1 takar 2 takar. Toho do teh amang inang unang. Jangan sampai beras tidak ada res sampai inena ikorsong ni kalengi. Jangan sampai beras tidak ada di dalam rumah. Minimal 1 takar 2 takar laho si panganon. Napatuluhon ima nandidokon parsakalan nasora mahiyang. Molo didok parsakalan naso marhiyang namar lapatan. Molo sakalanon namar lapatan mon ahana dumenggan nalaho di pasahat tuah katamue biasana maon napake sakalan ima aka juhud dohot akadonganna yang mau dikatakan adalah nadumenggam mapasahat tuaka naro tu bagasmu molo dihita halak Batak nadumenggan molo ro tu bagasta ima ikonadongma juhud ayam atau kita katakan saksang songot tada lasni rohata. Itulah pemberian yang terbaik yang kita berikan. Ido makana amanginang dang adong sasitong na halak Batak na holit. Dang adong sasitong na halak Batak na niajarhon manutu bagasna. Molo adong rotamue. Nang pe molo tabereng ke ada di partikian wengon godang jolma dang diukap rohana nang diukap bagasna na laho manarima taumu itu bagasna alai sia kita. Palsapah nioputa nunga diajar hotuhita molo halak Batak ikodo sai radi torus rohana majakon jolma bongo tu bagasna ai tahap rosyaido hobar tu hata ni debata ai manang ise na bongo tu bagasna tarsongon nama namuei
aka suruh-surua dohita dan 3 hali nasida roh, dan mungkin tamu itu tidak datang 2 kali dan mereka tidak akan memberikan sesuatu informasi yang penting dalam rumah tangga atau dalam rumah kita. Atar songoni mana masa amanginang di bagas ni si Marta doho di bagas ni si Maria, na dinabongo Tuhan Yesus tu bagasna di Betania, jala adorang tu Jerusalem Yesus di mongoti ma bagas ni namar haha namar ranggi jaladang di patorang di son adong ibotona namar goar si Lazarus. Nahea di pamalum Tuhan Yesus sian akka namate. Idohudokon amanginang dang sai 3 hali ro akka tamue tu bagasta. Dang sai 3 hali ro akka barita nauli ro maju pangihita alai memang tarsongo Tuhan Yesus namanodo bagas ni si Maria, si Marta doho si Lazarus gabe inganan, gabe hapeahan barita nauli. Tidak unsur yang kita katakan tidak sengaja. Alai memang dipikiri, dipilih debatado bagas nasida natolu nalaho hapeahan hatani debata. Tidak unsur tidak sengaja, alai dipilih, ditodo, dileho do hatani debata, tuganup hita asasiat nyan hatani debatai mia di bagasa rohata. Tidak unsur ketidaksengajaan. Firman Tuhan itu datang ke rumah kita, ke dalam hati kita. Alai nunga ditodohian molo hataki iko saha do tuhuria. Ikon hasaha do hataki tu bagas-bagas rohani akaruas. Alani i bohado hatani debata molo saha tu bagasta. Jala tabereng ma di bagasa turpukon. Jala si Marta sai marhobas do sai patupahon na dumengga di Yesus si panganon doho si inumon. Burjunai si Martaon marhobasi ibana diulahon akaulonna. Kani dohi tahalak batak aka manginang. Moladong di son boru, moladong di sob boru saya olo di dokon. Bah tahe molo boru ibana di keluargana. Takas dote salaksa mi salaksa parhobas. Inna songo si Marta inna. Saya marhobasi ibana patumahon na dumenggan di Tuhan Yesus. Saya sudah bisa bayangkan, molo posisi tulah kamu, rohamu tu bagas ni ibotomu, manang di bagas ni beremu, songo dia sibuk ni ibotomu, mangalehon na denggan, tu hula-hulana tu tulangna. Aduh pe nalaho benokku. Jadi ngaya sopat sonia manginang, sopat alani hobas ni naboruku ditiki sudi Roma tu bagas nami sudi dilopai tang pokoknya dilopa sudi bagas di payas HP naso binotona KP di susi HP di bagasan kainon di bagasan bajuon di sido pe dompet di sido pe handphone di rodam sudi di burjuni rohana do atas songoni mara ringgas rohani si Marton semua yang terbaik dibereskan untuk penyambutan Tuhan Yesus. Dan dia merasa bahwa itu adalah sesuatu yang wajib. Gak pernah Tuhan Yesus singgah ke rumah kami. Dan itu harus kami lakukan sebagai bentuk kecintaan daripada Marta tu Tuhan Yesus. Iko sude dengan anonni bahenokku. Alai anggo angginai siap pudani. Dang binoto molo dia dohita halak batak na perasa na nakarejo siap puda do manang si hahaan si kakak ado manang siap puda na sai karejo si kakak ado te HP angginai hudul do ibana di patni Tuhan Yesus tumangihon hatani Tuhan Yesus hudul di patni Tuhan Yesus akainang adong tradisi na dilanggar si Maria di bagasa turpukon. Ima tokkado sahalak paropuan hudul di sima jojak donokon patni Tuhan Yesus sahalak paropuan tokka hudul di jonokon patni rabi. Jadi di bagasan padan narobi doho di padan nai baru tokkado sahalak paropuan satabi ikon naholang do paropuan hudul dohot ama-ama tarlumobi ma sahalak rabi.
alai dina hudul ibana jonoko pak ni Tuhan Yesus jalan nama nangihon hatani debata ibana sasitongna boy dodohonon dari sudut partamueon, dari sudut hospitality aka amang inang tabereng majo angginai hudul tenang-tenang ibana disi apalagi nunga dilanggar ibana patik dohot aturan ni halak Yahudi sasitongna olo dohita tong merasa seperti Marta protes ala memang dinggado diulah si Marta alai ala tabereng adong situasi di sikii repot-repotna apalagi di tikii hudul ibana di jonoko pani Tuhan Yesus totu sahali tersongo si Marta dohita alaya hama di dok Tuhan Yesus ditikin di hatohon ibana pereng jo Tuhan Yesus lak dipasobu anggiki lak dipasongbu anggiki do au makobasi sahalaku. Mungkin ini juga pertanyaan kita tentang apa yang telah kita lakukan. Mungkin sering kita bertanya, odo nahu ulahon, odo nalaku hobasi, bereng jo halakan, nunga dangadong diula, holam makohom ibana. Odo si pata amanginang, akan naburju mula ulahon, di bagasan manugoton, hatani di bata paingotok kita, burju hamu mula ulahon, saidauma parungutunguton. Denggado ulaw ni si Marta. Denggado ulaw ni si Marta. Ido ubahna di doko di bagasa turpukon. Sada donarikot. Sada donarikot. Nunga dipilih si Maria. Dang si buaton isian ibana. Dan ini adalah bentuk pembelaan daripada Tuhan. Kepada Maria yang mendengarkan firman Tuhan. Dan kepada Maria yang duduk di mana dia perempuan, bahwa tidak ada sebenarnya bedanya antara laki-laki dan perempuan bagi Tuhan. Dua nadi halomohot Tuhan debatasi si Maria, imana manangihok kata ni debata ibana, dohot nunga di alo ibana be, akastigma, aturan, naso hinalmohon ni debata, ima akaparopuan, dang boydonok tu Yesus Kristus manang tu Rabbi alai. Nunga dipilih si Maria be tohap nai. Amang inang mulo manuku nau tuhamu amang inang. Idia do gudang ngaguar ni si Maria daripada si Marta. Idia do gudang ngaguar ni si Maria daripada si Marta. Si Maria do gudang ngad daripada si Marta. Si Marta pe adong do punganina parar kami si tua tahian si tua lain ngapensiun nange. Ugudang do guar ni si Maria daripada si Marta. Jala jok do jolma manalahon si Marta, jala membenarkan si Maria molomat baca turpukon. Di pasala do si Marta, jala si Maria adalah sosok yang benar. Sasitong nadang sala ulau ni si Martai, alai na sala ima, nunga dilanggar ibana aturan ni partamueon, nunga dilanggar ibana aturan ni partamueon, dinama kobasi isi Marta, dipaila si Maria aladang olo makobasi. Kan ini adalah kesalahannya. Burjudo ibana mula ulaun. Tang salai. Alai na sala ima. Na dipaila ibana do. Angginai si Maria. Dang olo ibana makobasi. Dang olo ibana mangurupi. Ubahen marungutungut ibana. Amang inang denggam mahau basi hamu manang aha ulau na pinasaha ni debatatu hamu burju mahamu mula ulaun alai padau hamu ma parungutunguton bulus ma mula ulaun unang adong molo didokon markor mahita jamonom rodon yan ibana jamonom marede alai boasa manan sai hola jamonop pami dapot hinna ape rodo mana tu gereja denggado inang bagus kok pelayanan kita. Tapi dihabur jua mui, dihabur jua tai, tapadau ma parungutunguton. Anak kota peka gudang dosong ini, jolo marungutungut. Jonin. Apa? Maksudnya, alam ngaji saya taruh si besoro. Aku terus.
Tidak pernah bang, tidak pernah dia ina. Buat Johan, gak mau ina. Alai dibuat dong. Odo na didok na tuhita akamanginang. Molo adong ulau nading gan napi natu pahamu. Tarlumo bimaradopon huriata HKBP Rawamangunon. Pangidohaku denggam mahita mula-ulaon. Bulus mula-ulaon tapadao parungutunguton. Apalagi tokin naik pesta gotilon. Biasana saya dong do marungutungut. Alai taunon dang adong bena marungutungut. Sudah madok marlas ni roha pasahaton peleon hamoleton na tu debata. Ai di buku de taipe kan di buku de 500 tolu. Soho ungut-ungut mi paso. Soho ungut-ungut mi paso. Ho ho maho paso saritami. Soho ungut-ungut mi, soho ungut-ungut mi, paso saritami. Nang denggad di ulahoko, nang denggad di hobasiho, ima peleamu tu debata. Nama saim arga di jolo ni debata. Asa gabi sada pelean hamuliaun od di debata. Ini yang harus perlu kita ingat amanginang. Harus memberi, melayani dengan tulus tanpa pernah kita katakan kita bersungut-sungut dalam pelayanan tugas yang telah diberikan Tuhan kepada kita. Napa dua hon aka amanginang. Dituduh do dang peduli Yesus marhite naso dipicang Yesus angginai si Maria bahwa Yesus dituduh Marta tidak menasehati angginya adiknya karena tidak membantu. Dan melalui nas ini kita mau diingatkan, ternyata Marta muena sesungguhnya dang hola manga, dang hola minum, dang hola boy hita patu pahon nadingkan. Alai lobi sia mangan, lobi sia minum do partamueo namang inang berek kamuma tuaha masih pangano si inumon zuk-zuk dibahi di jolota alai satabi dang adong di bagasani hospitality penerimaan. Jadi kaboy de songonon alaniaka namartamuyon di bahin mates molotes ni halak batak dang boyo sato nga kanamanginang ikos sirnip do ikos sape mimir molo minum tua kinna ikos mimir sape nenguse ay molo di bahes sato ngon ay wado parjabu aktorina do kan alaniaka riko ni pakkatayon alaniaka nasotabu pakkatayon hudul pedi jabuon iba sipata dang boy ni boduk teso dang boy dang pengen iba neng minum teson. Allah memang dang adong penerimaan, dang adong welcome parjabuon. Atar bohama iba maminum si minumonon, atar bohama iba mangan napi natupan di parjabuon moloso adong penerimaan tu iba. Ay boy do iba rotu bagasi nunga tu pasi panganon, nunga ti pasi numon, tang binoto biaha jenis si panganonon do sinumanon, alay moloso ukap do rohani parbagas nalahomajako kita dang raro hatta mangan doho minum di bagasi ala partamueo sa sitongna dang hola mangan doho minum alay manangihon akan rotu bagasta. Mendengar setiap orang yang singgah di dalam rumah kita. Itu adalah inti daripada partamueon. Dang si panganoni, dang si inumoni. Anggo si panganoni, si inumoni. Boy dodang manga kita tu bagasnya kadongata. Alay sonang rohata mula di si. Ala di begehi ta. Ido makana amang inang. Di partikian noengon. Otik do olo nama bege. Nunga sumuru jolma noengon ni. Nalaho manangihon. Ugudang ado jolma nuengon ni hola makatai berek kamu ma molo dileho kesempatan hudul hita memang dongata na kompak kita manang tu dia pe hita isi na paling gudang makatai molo rotamu sasitongna molo roh hita niatu bagas ni sahalak jolma sasitongna hita pasahaton halak mabege atau sebaliknya ale olo disipata nunga gudang ngajolma nasoboy be mabegei di bagasan parnguluanna. Karena partamueoni mendengar, merespon dengan baik, itu adalah sebuah hubungan yang sangat menyenangkan bagi kita.
Jala ido amanginang, say sahak tutiki noengon, rikok da pecol mana mabigi. Baik kok kamu mamolo sodong beda mabigi hamu makatai. Makatai hamu dijabu, ido makana amanginang didok. Ternyata adong do hormoninna surung-surung tu akaina sian ama. Jadi hamu akaina dok kamu mau lihat tu akka ama. Memang loja hamu sadari dijabu. Loja hamu sadari dijabu dang adong dong hamu makatai di popopamu saluhutna. Mula maama siap parkarejoan. Mula maama siap parkarejoan nunga loja nasida. Mananga hape dokoni nato mulai nakipataruh dana sia sekolah saya ay memang ido hasurungan yakaina dileho debata hormon kelebihan laho makatai gumodang sian akka bawa. Jadi mau lihat ma diaka ama na olo manangiho jala ditiki na manangani alusna holan olo iya jala olo iya nido parpodomna. Ay molo so di BG, molo so olo, molo so iya inna tabba mara masalah. Hola so di BG, so olo, so iya inna. Ya iya, ay hamu akkay nai, hola di BG hamu nang peso diulahon nunga beres ada masalahi. Hola di BG, makatai hamu adong nama BG nunga luar biasa. Itu makanya perlu menjadi pendengar-pendengar kepada setiap orang yang menjadi sebagai bentuk kepedulian kita kepada orang yang bercerita kepada kita. Nah partoluhon jalan parpudi ima mamilit bagian na terbaik di bagasan parnguluata. Totu mau lihat ma lam godang akan aporsia tu debata nama karikoton manangihon hatani debata di bagasan parnguluanna. Nunga debata be naur rikot di bagasan parnguluanna marhite akka parmingguon marhite akka parsobaon di bagasan parnguluanna dang no sorikot dang naso godang ulaon yakar ruas ni huria alai akka nama kaporsiai debata di boto ibana do dia naur rikot sadarion ima manangiho katani debata. Jadi molo tiki di huta hami sobinoto hari minggu ma hari paling sibuk sedunia. Di pakaluar ma emena anon dalaho majomur. Baru akainata dibongkar malamarina, dibawa ma otu bodar. Dibongkar ma sude piring-piringna, dibawa ma otu bodar nalaho manuci. Sehingga molo didokon peta marminggu ina majomur do peau. Gudang naik kaiku maklantang do pena. Nah gudangan. Ido ubahe si patah olo kosong gereja alani aha sibuk mula-ulau di huta dang di balian ay saminggu nunga onomari nunga mangula-ulau di balian nuaing ari minggu sudema akan si pahaluaron di pakaluar gabe sudah marminggu alai di partikian nuangon nunga beta hati dakon nauriko di bagasan manguluku songon si Maria nuaing ima manangihon hudul di patni Tuhan Yesus manangihon hatani debata. Totu godang do narikot, godang do ulaon, godang do sihobason, alai iko prioritas do hita di bagasa parnguluaton amanginang. Hamu penunga taboto di bagasa tikyon, borhat akayana kota tu parsikolaan, godang do sidabu-dabuon, godang do akka pengeluaran, alai yang terpenting sekarang ini tentang ekonomi anak-anak adalah sekolah yang utama, memberangkatkan anak-anak yang utama. Dan kita sebagai orang percaya kepada Tuhan, dang sonang rohaku amang padita, dang sonang rohaku amang padita, molo somar minggu au jam 3 pe, bahkan tak anggap si patah, molo somar minggu hita, di mana goto jamono manang jam 10, olo do si patah, mar minggu botari hiradang sah tahilala, jol mardalani hita manang tu dia mardala tita tu mol, HP anon adong do jam 7, ala so mar minggu hita di manogot nunga mardalani hita hira urang tabu perasaata ikut bagiod do si patah menganggap kita hari minggu iman apa buahon bahwa kebutuhanku adalah hari ini beribadah setelah ibadah
Healing cari makanan kemana yang enak. Kan itu si bata molo nunga sai mar minggu dunga bebas be nunga sai manangi hok kata ni di bata. Tu dia do hita noain. Mangat do merdalani do. Memang itulah yang terbaik pilihan kita. Banyak pilihan di dunia ini. Tetapi pilihlah yang terbaik di antara terbaik, yaitu Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Martangi yang mahita. Jauh bade bata amanami. Mau lihat mahu pasak rohanami tuho. Ido tutu Tuhan, asa songon, si Maria, doho si Marta hami. Nahobas mangula akau laon, jala dao parungutungutan. Jala huhut manangi hok katam, ai ido artano marga di bagasan ngulunami. Tu dia pe hami mangalaka molo nunga di bornohi hatam hami. Margogo mahami, jupang hami malas ni roha, ai ido hatuaun nami. Ido tutu Tuhan, di hari marsogot dinalaho mamuka hami mangula di akaulaun nami, mardalan, mamuka, bisnis, rekanan, doho takana asing, hupang ido hami, joloani lakanami marhite na martangiang, marhite na manangi hokata pami, di bagas nami. Tuhan Jehovah debata, pasu-pasu mahami ruasmon, marsahit, sonang, marsak, tuho mahami marpangusadean. Taku boto hami ahana masa di pardalanan ingulu nami, alai moloho dongan nami, jupang magogo apul-apul doho lasni roha. Martangia kami di akarwas ni huriam, napeak di rumah sakit ima, Matthew manurung, natongo dirawat di rumah sakit persahabatan, di ruang ICU. Helderia tapu bolon, Sony si Tohang, Binsar si Haloho, Oppo boru si jabat, dohot akalan na asing nasubuhi huguari hami, na peak di bagasna, na sedang perawatan, bahkan dakku boto hami sahitaha hami, Tuhan asimaroham, pargogoi mahami mangalo sahiti, jala ajari hami Tuhan makamonakon di bagasan hapor siaon, asa aha pe nama salas ni roha pe arsak pe sahit pe alai boy hualusi hami di bagasan hapor siaon. Mau liate madiho di bagasan Yesus Kristus martangia kami tadopamu. Amin. Mari dehita huhut papungu pelean. Sesedai totonglas rohaku hi lorhondi. Molo nang dihotong diku hartana sasadahin. Angguso dikijangi isi hamun di Tuhan Jehovah dohudul anak nan
jolma ibanado jabar nasundeng gandi atong oton diku jalahi mai. Rapita jongjong atong ale Tuhan pasadaro aku palua maasian nasa dosaku sai homa o Jesus napuna awong martang yang kita ali di bata amanamina di banua gijang odo haroroani saluhut silehol-lehon nadenggat doho na saulibasa na maliutus upasahat kami masian nani lehom mitu kami pilihan nami tuho sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasyak kami pilihan non patibulhon harajomu ditonga-tongani huriam doho di portion buhai marohan nami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileh-lehom mitu kami asalam girgir hai madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliama nami na di banua kijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomo ni roham di banu tongosong na di banua kijang, lehom matu hami sadarion hangulua siapari, sai sama dosa nami songho panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatah maho. Di dopako Tuhan debatah mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di sodako Tuhan debatah mabohina tuho jala ase. Jala pas horhoma damena tuton dimunabe.